7 animaux roses qui existent dans le monde. Numéro 7. Iguane terrestre rose. L'iguane terrestre rose est une espèce de lézard de la famille des iguanides. Il est endémique au nord de l'île Isabela, dans les îles Galapagos. L'iguane a un corps rose avec des rayures, ce qui a conduit certains à l'appeler iguane des Galapagos rose. L'espèce a été découverte pour la première fois en 1986 et a été identifiée comme une espèce distincte. Cette espèce est la seule preuve de la diversification ancienne le long de la lignée des iguanes terrestres des Galapagos, et documente l'un des plus anciens événements de divergence jamais enregistrés dans les îles. C'est un animal étonnant. Numéro 6. Dauphin rose. Le boto, également appelé boutou, ou dauphin rose de l'Amazone, est une espèce de mammifère de l'ordre des odontocètes. C'est un dauphin vivant exclusivement en rivière, donc un dauphin d'eau douce. Les dauphins de rivière semblent roses dans le bassin de l'Amazone, où la vase et la végétation décomposée donnent une couleur de thé au milieu aquatique. Une fois hors de l'eau, les dauphins apparaissent rose pâle, certains avec des marques grises. Et les hommes ont tendance à être plus roses que les femmes. Numéro 5. Papillon éléphant faucon. Son nom commun provient de la similitude de la chenille avec le tronc d'un éléphant. Le petit éléphant faucon dont le nom binomial est Deilephila porcellus se trouve en Asie occidentale, en Afrique du Nord et en Europe. Il vit comme une chenille grise, puis se transforme pour devenir un papillon aux ailes roses et olives. Il est attiré par la lumière et les adultes peuvent généralement être vus de mai à juillet et volent surtout au crépuscule. Cet animal ne doit cependant pas être confondu avec son cousin l'éléphant faucon, qui est plus grand et moins coloré. Numéro 4. Tatounin d'Argentine. Aussi appelé tatou tronqué ou tatounin d'Argentine, est une petite espèce de tatou, 12 à 15 cm de long, que l'on trouve dans le centre-ouest de l'Argentine où les habitants l'appellent pichi ciego. Le lamide fort tronqué possède une carapace rose pâle articulée faite de 23 à 25 rangées de plaques osseuses fichées dans sa peau, et couverte d'un épiderme corné. Son ventre est recouvert de longs poils, il a également des poils sous sa carapace. Son pelage est blanc, doux et soyeux. Numéro 3. Hippocampe de Bargiban. L'hippocampe pygmée de Bargiban, également connu sous le nom d'hippocampe de Bargiban ou l'hippocampe pygmée, se trouve dans la région Indo-Pacifique. L'hippocampe est minuscule avec une taille de 0,79 pouces, moins de 2 cm. Il vit sur les coraux et se cache grâce à ses capacités de camouflage. Sa coloration varie selon le support sur lequel il est installé. Il existe deux types de teintes, la première avec une couleur de fond blanchâtre ou violet, avec de fins motifs rougeâtres avec des rosés, et avec des excroissances bulbeuses. Numéro 2. Hippopotame rose. Dans la réserve nationale du Kenya, ce mammifère s'est laissé voir et a suscité l'enthousiasme de nombreux visiteurs. Nageant parmi d'autres, un hippopotame rose a créé la surprise en faisant une rare apparition. Il doit sa couleur à une maladie, le leucisme. Cela signifie que sa peau ne produit pas autant de pigments qu'elle ne devrait. Celle-ci a très souvent un impact sur les chances de survie de l'animal qui en souffre, puisqu'elle l'empêche de se cacher correctement et l'expose à un risque plus élevé de brûlure due au soleil. Voir cet hippopotame rose était loin d'être prévisible. Numéro 1. Éléphant rose. Un éléphant extrêmement rare a été observé dans le parc national Kruger en Afrique du Sud. La peau rose du petit veau éléphant contraste avec la peau grise de sa mère et les éléphants d'Afrique de son troupeau. Des touristes ont aperçu le bébé près de la rivière Chingwetsi, où les éléphants buvaient et se baignaient. Les animaux albinos peuvent souvent être rejetés par leur propre espèce en raison de leur apparence inhabituelle.
Heureusement, cela ne semble pas être le cas de ce bébé éléphant. Elle semble être pleinement acceptée dans le troupeau et sa mère s'occupe d'elle.